Облыста тағы да антирекорд тіркелді. Бір тәулікте 403 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Оның 333-ші дерттің симптомды түріне шалдықты. Ақтөбе қаласымен қатар Алға, Хромтау, Мәртөк, Қарғалы ауданында ауырып еміздегендер көбейді. Аурушаңдықтың өсу деңгейі 2% құрады. Айтып өтейік, жалпы облыс бойынша вирус жұқтырғандар саны 18 000-нан асып кетті. Оның 75% ғана жазылған. Қазіргі кезде 7 000-нан астамы әлі де үй карантинінде. Олар 2 апта бойы дәрігерлер бақылауында болуы тиіс.